Te vaatate saadet Tucker Carlson Tonight. Tony Fauci kelmus on nüüd ilmselge ja laialt tuntud, aga see ei olnud alati nii. Eelmise aasta märtsis me intervjueerisime Faucit siin saates ja me käitusime temaga viisakalt ning võtsime tema vastuseid väga tõsiselt. Me oleme ameeriklased ja me eeldame, et mees, kes vastutab USA COVID-i kaitse eest, peaks olema ratsionaalne ja muljetavaldav. Me eeldasime sedagi, et ta on aus, aga me eksisime. Peagi selgus, et Tony Fauci on üks neist korrumpeerunud ametnikest, kes on poliitiliselt kallutatud ja tihti kahepalgeline. Veel hämmastavam oli see, kui leidsime, et Fauci ise on seotud selle pandeemia tekkega, mille vastu teda on pandud võitlema. Ta toetas neid groteskseid ja ohtlike eksperimente, mis arvatavasti tegid COVID-i võimalikuks. Me tulime nendele järeldustele sammhaaval läbi tõendite, mis aasta jooksul ilmnesid. Täna on meie käes kullasoon tänu infopäringule BuzzFeedist. Meil on tuhandeid e-maile, mis on adresseeritud Faucile või on kirjutatud tema poolt. Avaldatud kirjased on meil alates aastast 2020 talvest. Ühiselt näitavad need, et juba algusest peal oli Tony Fauci mures, et avalikus võib järeldada, et COVID pärineb Wuhani viroloogia instituudist. Miks peaks Tony Fauci olema mures, et ameeriklased seda järeldavad? Tõenäoliselt Tony Fauci teadis väga hästi, et ta oli rahastanud uudikfunktsioon eksperimente seal samas laboris. Mõne seekirjas edastas Jeremy Farrar artikli netilehelt Zero Hedge. See kirjutis viitas sellele, et koronaviirus võib olla loodud biorelvaks. Me teame nüüd, et see on palju tõenäolisem seletus kui see, mida alguses uskusime, et viirus tuli sipelgõgijalt. Selle palju tõenäolisema päritolu avaliku väljakuulutamise pärast sai Zero Hedge blokeeritud sotsiaalmeedia platvormidelt. Siiani pole olnud lubatud arvata, et COVID võib olla inimeste tehtud. Miks seda ei tohtinud arvata? Faktikontroll poleks seda läbi lubanud. Aga miks? Sest Tony Fauci kinnitas tehnoloogia monopolidele, et koronaviirus ei saa olla inimeste tehtud. Seega tehnoloogia monopolid keerasid teema kinni. Üks viroloogidest, keda Tony Fauci oli rahastanud ohtlike koronaviiruse eksperimentide jaoks Wuhanist, kirjutas talle tänukirja abi eest. See mees, Peter Tasek, oli rahulolematu, et ameeriklaste maksuraha, mida ka tema oli kasutanud oma katseteks, läheb avaliku kriitika peale läbi Fox News reporterite. Siiski jäi Tasek tänulikuks Fauci toetusele. Tsitaat. Ma tahtsin isiklikult tänada sind meie meeskonna ja koostööpartnerite poolt. Kummaliselt on enamik sellest e-kirjast Tasekilt Faucile toimetatud vastavalt informatsiooni vabaduse seadusele sektsioon 7a. See konkreetne erand seaduses rakendub, kui salvestused või informatsioon, mis on vastavuses õiguskaitse eesmärkidega, aga ainult selles ulatuses võivad häirida õiguskaitse protseduure. Kas Peter Tasek ja Tony Fauci on kriminaaluurimise all? Me võime ainult loota, et see on tõsi. E-kirjad näitavad, et Tony Fauci suhtleb Bill Gatesiga pidevalt. See on veider. Bill Gates ei ole arst ega teadlane. Ta on väga rikas mees, kes teenis miljardeid, tehes keskpärast tarkvara kontori arvutitele. Mis peaks Tony Fauci olema regulaarses ühenduses Bill Gatesiga? Nimi Bill Gates tuleb e-kirjade otsingutes välja üle 20 korra. Kas Bill Gates on kuidagi kasumit teeninud Fauci COVID-i reeglite pealt? Seda oleks väga hea teada kohe praegu. Me teame, et rikastes piirkondades, looda Washington DC's, võime ikka näha plakateid, millel kirjas Aitäh, doktor Fauci! Mida sa ütled meile? Sa ütleb, et Fauci ei ole enam teadlane, eeldades, et ta kunagi oli. Ta on hoopis religioosne pühak. Ta on Jeesus neile, kes ei usu Jumalasse.